nagnapita ny mikasiky fifandraisagna mahemora ny fiainagna lefa ohatra telefony olo lavitry fankaregny maheravaza resaka Facebook lera tegna maro ny raha hita agnatin'ny jiwa akao zalahy la olo tsy hainao talifaviagna afaka ifandraisagna ary koa mbola iresahagna ke resaka Facebook lera tegna mafariagna tanora Facebook lera resaka Facebook lera tegna mafariagna tanora Facebook lera olo lavitry fankaregny olo lavitry fankahita sy fakahero mifampatoky sy fakahero mifankavia olo lavitry fankaregny olo lavitry fankahita sy fakahero mifampatoky sy fakahero mifankavia Facebook lera nahagnaragna mety voagna na tsy miara mifanjakagna tasantsary mety alagna marigogno mahitahita ny vaiavy efa tsy koragniny fa tandremanao manambady fô mampiajala tsy dingogno mataviavy mipelipely ea anako hitady vaiavy agnarany fogna soraty aza megnatra defa message ataovako ko princesse ola afaka koty ambirafy tandrema fonga mot de passe dovaka raha ody ava farmasy éviter à la portée des enfants Facebook lera tegna mafariagna tanora Facebook lera resaka Facebook lera tegna mafariagna tanora Facebook lera olo lavitry fankaregny olo lavitry fankahita sy fakahero mifampatoky sy fakahero mifankavia olo lavitry fankaregny olo lavitry fankahita sy fakahero mifampatoky sy fakahero mifankavia Facebook lera olo jiaby samy mikitikitike olo jiaby samy mikitikitike olo jiaby samy mikitikitike olo jiaby samy manjenge jiaby jiaby samy magneke olo jiaby mikitikitike sasany magnataka zany sasany magneka fidizany VS bloqué quoi